Pathian thu ngainatu ka u le ka nau pawl, tuisun ni khalah Pathian thu tharin rawn phuansuahnak kan nei ding ih, nan tikcu neihsun, nan caan neihsun pumpe ih in rak ngaipi dingah hmaisa in Khrih hmin ka rawn lo sawm. Ih tuisun hi kum 2025 June ni 17 si ih, Salm 146 cang 5nak ta hi kan rawn siar in Thuthang ṭha kan rawn phuang ding. Amah bawmtu dingah Jakob ih Pathian a neitu cu mi thluasuah a si. Tui kan siarmi kan zoh tikah ziangruangah so in bawmtu ding ih Jakob ih Pathian neih tengteng ding hi a ṭulnak san ti hi thusuhnak a um thei. Si, cucu hitin rawn fiangter kan tum pei. Minung kan si sung le leimi kan si sungah cun bomnak a ṭulmi le bomnak duhtu kan si cio ding ti cu a zum um ko. Amah lawngte a thu ih zirin bom kan ṭul dan lawngte a bang aw lo men thei. Thazaang malmi cu thazaang a cakmi ih bom an ṭul. A farahmi cu a lianmi ih bom an ṭul. Neh thei ding khalah bawmtu kan ṭul. Curuangah tuisun ni ah bawmtu Jakob ih Pathian ti thuhmangin kan rawn peh vivo ding. Tisa nak lam thu hin kan vun ṭhim a si len, tuiṭum nehnak ding, dothlengnak ding khalah hin, mutum kan ṭul kan ti rero kha nan von mang lai ding. Ih bomnak in pek ruangah nehnak khal kan co thei taktak ih, in bawmtu nan zate par khalah tampi lungawinak kan nei ti khal rawn sim ka duh. Dinhmun harsa pawl hrang khalah bomnak a phunphun, upa e, naute e, nauhak, naute ti um loin, naute bomnak tiangin siseh, cun, raltlan bomnak e tiin siseh, bomnak a phunphun tulai ah hin, a um ih, cucu a lungawi um nasa tisa nak lam khan kan von zoh a si len. Curuangah Baibal ih, bomnak kan hmuhmi khal hi, hi vek thotho cu a si ko. Minung le minung kan bawm aw thei a si ko nain, Israel pawl khan ramdang pathian rinsan in siseh, cun a si lo le, Assyria siangpahrang ih cahnak ti vek maw, midang dang rinsan in anmah ih, an Pathian, anmah bawmtu ding ṭha le nehnak petu ding anmah Israel Pathian kha rinsannak nei nawn loin, midang dang kha bomnak an rak dil ṭheu tikah Pathian a ngaih a si ṭheu, Pathian a lungawi lo ṭheu. Curuangah ih Salm sungah cun, David in Jakob Pathian lawng hi rinsan ding le bawmtu a sinak thei ih bomnak a dilnak le, a ral nehnak khal hi Jakob ih Pathian ih bomnak a si ti thei fiang ih a lungawi thusimnak pawl khal ih kan hmu. Salm 121, cang 1 in cang 2, Salm 124, cang 8nak lamah cun, "Tlang khi ka hei cuan ih," a ti. "Keimah bomnak cu Bawipa ih hnen ihsin a ra, lei le van tuahtu Bawipa ih hnen in," a ti. "Tlang khi ka hei cuan ih khuihnah bomnak hi rat ke aw," ti mangbang le, um har ih ka hei con tikah khin keimah bomnak cu Bawipa ih hnen in a ra, lei le van tuahtu Bawipa ih hnen in a ra si, a tinak thu kan hmu. Curuangah tuisun ih, kan sim duhmi cu minung le minung kan bawm awk hi a ṭha lo, a ṭul lo, a dik lo, in bawmtu Pathian lawng a si kan ti duhnak si sawn loin, minung lawng hi minung le minung, kan bawm aw thei ko, kan ṭanpi aw thei ko, bomnak a phunphun kan pe aw thei ko nain, asinain hi hmuahhmuah tlun ih, in bawmtu dingah cun, ih Jakob ih Pathian a neitu kan si ding hi ziangtlukin a ṭha sinsin a si timi hi, theizin tuihsun ni ah minung kan bawm awknak parah hin tampi lungawinak a um, kan bawm aw thei zet ko nain, Hi hmuahhmuah tlunah hin Pathian ih bomnak hi ziangtlukin kan ṭul ti khal theithiam in in bawmtu dingah Jakob ih Pathian a neitu kan si ding hi a thupi nasa. Curuangah tuihsun ah himi hi fiangter awk duh in Jakob ih Pathian neikhawm dingah kan run sawm awk duhnak a si. Bawmtu Jakob ih Pathian, na thu thianghlim a thar in thlaw in run suah hram aw. Amen.